Todos sabemos la molestia de tener esos ataques de tos en los momentos más inoportunos, sean en el trabajo, en reuniones familiares, y no falta la oportunidad de que ocurran en medio de una función de cine o de teatro. Y cuando vuelves a casa te das cuenta que los síntomas no te permiten conciliar el sueño. Si ya han pasado los días y no consigues que desaparezca, entonces estás en el video correcto. Si tienes interés en cuidar tu salud, dale like al video, suscríbete a nuestro canal y activa las notificaciones haciendo clic en la campanita. De esta manera recibirás todos nuestros consejos. Publicamos información sumamente importante cada semana. A la vez, te invitamos a compartir con quienes puede serle de utilidad este video. A continuación, conocerás los pasos a seguir para tratar el malestar naturalmente. Pero antes, empecemos por conocer un poco más sobre cómo es producida la tos y los factores que favorecen su aparición. Comencemos por decir que la tos es un mecanismo de defensa del aparato respiratorio. El cuerpo humano es una verdadera maravilla. Todo tiene su objetivo de ser, y la tos no escapa a tal afirmación. La tos se produce en nuestro organismo con el objetivo de eliminar las secreciones y cuerpos extraños, a fin de mantener las vías aéreas limpias y sin obstáculos. Aunque parezca mentira, al toser estamos permitiendo al organismo lograr más oxigenación y que retenga la menor cantidad de mocos, disminuyendo así el riesgo a contraer otitis y neumonía. Los causantes de los catarros son casi exclusivamente los virus, y está estimado que vienen involucrados más de 200 tipos diferentes, predominando una familia de estos gérmenes conocida como rinovirus. La infección se transmite de un individuo infectado a otro sano a través de secreciones de las vías respiratorias, puede ser a través del aire mediante la tos o los estornudos o por medio de objetos contaminados con estas secreciones. La puerta de entrada puede ser la boca, la nariz o la capa conjuntiva de los ojos. También se conoce que las manos son un vehículo muy importante para la transmisión de las infecciones respiratorias. Aquí te damos las claves y simples pautas que puedes seguir para erradicar de una vez por todas esta molesta compañera llamada tos. Bienvenidos a Ser Plenitud, tu canal preferido de salud natural. Una de las mejores estrategias para tratar con la tos es beber mucho líquido. Es considerado muy importante en el tratamiento tanto de la tos como de los catarros. Esto permite estar bien hidratado y ayuda a eliminar las secreciones de las vías aéreas. El agua, los jugos, el caldo claro o el agua tibia con limón y miel ayudan a aflojar la congestión y previenen la deshidratación. Evita por lo tanto el alcohol, el café y las gaseosas con cafeína, ya que éstas pueden empeorar la deshidratación. Alivia el dolor de garganta. Una gárgara con agua salada, 1/4 a 1/2 de cucharadita de sal disuelto en un vaso de agua puede aliviar temporalmente el dolor o la picazón de la garganta. Trata de hacer esto al menos 2 veces por día. 2. Esmérate en mantener un ambiente sano y con aire limpio. El objetivo del humidificador es reducir la sequedad del aire para lograr movilizar la mucosidad. De esta manera se disminuye la obstrucción nasal en el caso de los catarros, la inflamación laringea en laringitis o también en sinusitis y bronquiolitis. Dejamos en la descripción del video enlaces donde puedes conseguir los modelos más recomendados de humidificadores. Te recomendamos cambiar el agua a diario y limpiar la unidad según las instrucciones del fabricante. Hay que lograr que la humedad del ambiente ronde el 40%. En niños con asma o rinitis alérgica no se deben usar. Es muy importante. A la vez te recordamos mantener el ambiente sin humo de tabaco. No se debe fumar en casa. Recuerda, toma medicamentos solo según lo indicado. Consulta a tu médico de cabecera para obtener un tratamiento personalizado. Si además tu tos trae aparejado un resfrío, debes tener en cuenta que algunos medicamentos contienen múltiples ingredientes,
por lo que debes asegurarte de no consumir una cantidad excesiva de ninguno de ellos. 4. Incorpora miel a tus días. Existen estudios científicos que demuestran que la miel es un tratamiento altamente eficaz. Incorpórala en breves dosis y notarás una mejora y alivio instantáneo. Hazlo antes de irte a dormir. Está estudiado que mejora la calidad del sueño. Se puede diluir en vaso de agua templada. Otra alternativa es disolver una cucharadita de miel en un vaso de leche caliente. La miel posee efectos sedantes. Además, es un antitusígeno natural y suaviza las mucosas. El limón, por su parte, es rico en vitamina C, es antiséptico y antibacteriano. 5. Prepara infusiones. Las infusiones de hierbas, especialmente como el tomillo, que son excelentes para aliviar la tos. Prepara una infusión de hojas secas de tomillo, endúlzalo con miel, que ayuda también a suavizar la carraspera y el dolor de garganta. Lo ideal es que al final del día hayas ingerido aproximadamente 1 litro. También puedes preparar la siguiente solución de cebolla y miel. La cebolla es uno de los remedios naturales más antiguos para eliminar la tos. Produce un efecto antiinflamatorio y sus flavonoides tienen características germicidas. Debe cocinarse en agua a fuego lento una cebolla troceada previamente en dados y añadir unas cucharaditas de azúcar. Después deberá filtrar el caldo resultante a través de un paño limpio y dejarlo reposar. Recomendamos tomar 3 o 4 cucharadas al día. 6. Inhalar vapores. Los vapores de salvia son excelentes en la tos seca o irritante, ya que calma la irritación de la mucosa. Para su preparación, debes colocar las hojas de salvia, secas o frescas, en un recipiente y añadir 1 litro de agua caliente. Espera 10 minutos y luego coloca tu cabeza cerca del mismo, cubriéndola con un paño o toalla. Inhala los vapores profundamente durante unos 10 minutos. 7. Ya que hablamos de cebolla, sabemos que nos agradecerás al dejar lo más delicioso y gratificante como postre final de estas recetas prácticas. Porque tenemos una muy buena noticia para ti, y es que resulta que el chocolate, sí, el chocolate, también es un buen aliado para combatir la tos. Un estudio del Imperial College de Londres demostró que la teobromina, un compuesto que se encuentra en el cacao, fue más eficaz en el tratamiento de la tos que la codeína, uno de los medicamentos más usados hoy en día para la tos grave. El estudio recomienda chupar poco a poco un trozo de chocolate para tener un alivio de los síntomas. Te recomendamos consultar con un médico si notas que los síntomas perduran después de 7 días o veas que estos se intensifican. Y así hemos llegado al final de este video. Te agradecemos por haberlo visto. Si tienes alguna duda, por favor, déjala en los comentarios para que podamos responderte. Y ya que seguramente conoces a muchas personas que se beneficiarán con esta información, comparte este video con ellas. ¡Hasta el próximo video!